ឆ្នាំ2022នៅក្នុងរាត្រីកាលដ៏សែនមនោរម្យនេះលោកគ្រូនឹងគុណគូនៃជោគជតារាសីឆ្នាំទាំង12ជូនដល់បងប្អូនកូនក្មួយនៅសម្រាប់ថ្ងៃស្អែកណាបាទបងប្អូនណាអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ដែលបានដែលកំពុងតែទស្សនានៃការ ហើយបើសិនជាបងប្អូនមានគ្រប់បងប្អូនអាចជួយแชร์របស់លោកគ្រូជូនលោកគ្រូផងដែរណាបាទជួយแชร์ទៅលោកគ្រូនឹងមានកម្លាំងចិត្តធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឡាយជូនដល់កូនចៅបន្តទៀតណាបាទអញ្ចឹងសូមឲ្យបងប្អូនកូនចៅទាំងអស់ជួយម្នាក់បន្តិចម្នាក់បន្តិចទៅណាបាទបានច្រើនមកដូចគ្នាបាទអរគុណណាឥឡូវនេះកូនចៅនៅថ្ងៃនេះប្រហែលជាផ្លែកហើយដោយសារលោកគ្រូមហាជុំ គេហៅថាប្រញាប់ឡាយបន្តិចណាបាទម៉ោង8កន្លះបានឡាយហើយឆាប់ចប់เนาะព្រោះបងប្អូនច្រើនណាស់បានសនុំពើលោកគ្រូថាលោកគ្រូមហាជុំជួយឡាយឲ្យពីក្បាលប្រលប់បន្តិចទៅបាទបើខ្ញុំបានមើលផងហើយកាលណាឡាយយប់ពេកខ្ញុំមិនបានមើលទេឥឡូវនេះដូចបំងឯណាប្រហែលកន្លះឡាយជូន9កន្លះចប់ណាបងប្អូនណាបាទ ຈັ່ງອໍຄຸນນະບ້ອງບໍ່ນຄົນຄຸມຍຕ່າງອອກຄະນີ້ໃຫ້ຍົກຕາໃຫ້ຕິດມະນຸດຕາຍົກຕາໃຫ້ຕິດອົບອົ້ນຊ່ວຍແຊຈູນກະລົບພົງນະບາຊ່ວຍແຊພົງຕ່າງອອກຄະນີ້ບາໂອ້ຂ້ອຍໃຫ້ນີ້ສົມໂຕໃຫ້ບ້ອງບໍ່ນນະຕຶກຈອລໂດຍຈັ່ງສາພແນກ បាទអញ្ចឹងបងប្អូនកូនក្មួយទាំងអស់ណាបាទខ្ញុំមើលរាសីសម្រាប់ឆ្នាំទាំង12នៅថ្ងៃ18សៃណាអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនកូនក្មួយអស់លោកចង់ដឹងអំពីជោគជតារាសីរបស់ខ្លួនថាតើថ្ងៃស្អែកនេះជោគជតារាសីរបស់យើងយ៉ាងម៉េចនោះសូមបងប្អូនរងចាំតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នាណាកុំអើទៅណាហើយជួយแชร์បាទជួយแชร์វីដេអូ លោកគ្រូម្នាក់មួយម្នាក់មួយផងណាបាទហើយឡាយឲ្យលឿនទៅកុំឲ្យបងប្អូននឹងរងចាំយូរបាទលោកគ្រឿងសង្ហារឹមតុក្កតាថ្មលោកគ្រូឆ្នាំម្សាញ់ខ្ទង់ខ្សែជាងបាទចិត្តឃើញណាកុំអើសួរអីណោះបាទសុវណ្ណចន្ទ្រាជំរាបសួរលោកគ្រូបាទរ៉ានីជំរាបសួរលោកគ្រូកូនស៊ីថុលជំរាបសួរលោកគ្រូកូនសៃសុធាក៏ ជំរាបសួរកូនម៉ាស្រុនជំរាបសួរលោកគ្រូកូនផលីកាជំរាបសួរលោកគ្រូកូនមាលីកូនដតីទៀតណាកូនសុកកញ្ញសុកកញ្ញចនីទេបបាទកូនម៉ាក់នាងកូនមនីកែវបាទជូនពរកូនឲ្យជោគជ័យណាបាទកូនសារាវុធីកៅហុល Is your eye a look looks like you sorry to see you uncomfortable บ่าเห็นกระหอมเนี่ยข้างเนี่ยบ่าวๆเห็นกระหอมอดดังเวียงຫມິດໄດ້บ่าໂດຍສາຍົກກັນໂທລະໂຟນຊ່ວນເພິຈັ່ງຍົກສາພ្នែកບ່າຈັ່ງສົມບ່າລູກເອີພ្នែកຫຼັງກະຫອມມັນອີ່ເດນະບ່າແນ່ມີບົນຊື່ຢູ່ເດບ່າບ່າຈຸມຽບສູ່ລູກຄູອີ່ຫຼາຍກົນຊອບປະວົນຕິດຈໍາຕິດຕິດກົນໂຈມືລູກຄູໄວ້ບາດກົນ กองกำเนียงกองกำซัวกองนิตากองหามจนกองเชียจันลีนายกองบุญนีอารวัน So lucky to watch you live tonight. Yes, very happy to see you student with you successful all time. Yes. บ่าอ๋อคนนะคนใจนะบ่ามันได้เชียอังเลยเต้เนี่ยเชียเต้นิยายนิยายเต้นะเขาต่อไอ้กองประกาศประกันคันไอ้นะบ่า ຈັ່ງບ້ອງບ້ອນທັງອ້ອຄົນນີ້ໄດ້ກົງຕະເມືອນນີ້ຊ່ວຍໄລຄ໌ໃຫ້ນັງແຊວິດີໂອຂອງລູກມະແນ່ມួយມະແນ່ມួយພ້ອມນະບ້ອງບ້ອນໃຫ້ອໍຄຸນນະແນ່ສາພໍດະມຽນໄດ້ບານຍົກຄລິບວິດີໂອຂ້ອຍໄປຈົບສາຍຊິພິເສດນັ້ນການທີ່ຍົກມົນນະບ້ອງບ້ອນຍົກກົງຕາລາຍອີ່ຈັ່ງນະບາຍົກກົງຕາລາຍອີ່ຈັ່ງມີບ້ອງບ້ອນມួយກໍບານຊາດມາສູ່ເລື່ອງລູກຈຸມຕິວອອກຍາແມ່ນຈັນ
chẳng kỳ xua khiếm khiếm khô nị dây bây giờ khiếm vô tới nị dây tới nẹ xa qua đầm miến cứ vô từ châu
đọc bên nhẹ xa phò miền giờ tới chỗ lên nhẹ châu không văn không xa phò miền đúng lên khắc nhom nứng chọn lọc bầy ao từ bật ca ấy thống mà giờ mình giờ yên pháp bật thô bè chìm cha ấy ở đằng rừng nghe linh con trai nó không nó kỳ su hay khi ông chlau ý hay nẹ xa phò miền giờ tới chỗ nứng khi ông miền đã đằng rừng say khiếm ba mà thác khi ông tàu lọc bầy bóng phô này nẹ na cất khâu nẹ na cất đặc rõ ấy giờ ấy xong ấy lúc ấy nẹ ấy tu rè giờ tới khi ông đằng tê ba tu rè giờ tới which phía giờ tới nữa bông phôn con trai cũng ấp tầm nón quất chat comment su tha cạn ở đây luôn chủng tiêu ông nhà mai anh chẳng đa nấn giằng mệt nhóm có bộ sai từ hay chắc nẹt xa qua được miếng quạt khí của con vô tới chộp sai đập về con vô tới chộp sai nẹt cho comment cái tháng cũ mà hai chung nó đăng giấy che tờ tàu cái lập bay che ấy chẳng hay khi mà đăng rương nghe lý khi ông na tờ tàu lập bay của khi ông mình chọn là bây giờ mà thử ấy khi ba hãy kê xua khi ông xóa nó nhóm cháu tới nhà sai cho tôi chống thật khi ông nói khơi nhảy vô mà nhìn vậy nhưng thật ôi vợ ông chặt làm thay vậy chân nẹ nàng cực ạc cực tiện nàng nàng thả ấy thả tư lúc ấy vịt bị tự thua dọc tư ná ba khi ông đăng tới nhóm xong ta mà sọc tới vụ nhóm sàng phơ lõ ba lúc rút bật ngay nâng rưu khai nâng rưu xây dương sạch cho dương cua thơ dàng ná đâm bay lược rưu xây làng vinh bà sân dưới xây dương sọc cho dương đăng ở dương sọc cho dương miên ca bởi giải anh tới nó mình miên ấy tế hay dương a môn mình tranh cần á dương a thoai bổng cung pre dương sốt nẹ mô ta sạc bay chọc tới của bàn này hay bà sân dưới dương mình bàn sốt thoai tế bởi dương thua đồng ná dương a sốt thoa bụt thang thoa mẹn xong kháng xa ra năng cách trang bị tới bay chọc nâng tới có việc bị xe phí xa đài côn rộng bọc phổ phốt nâng tràm chui trào trông dưỡng côn bọc phổ thoa tạm trào trông dưỡng côn bọc phổ xóm có tám trào trông dưỡng phòng đại chẳng á bà bột thén thò mén xong khén xa rà nắng kẹt cha bị chẳng tới bọn phổ nát bà ớt miên ấy ơi lưu bị nâng tế chẳng bọn phổ cũng thấy bọn phổ cũng vui nế bà lục rù mình đai lẹ liêm chùm này đăng ấy tiếp phép bọn phổ tặng ớt côn mùi tặng ớt nìa nế bà chẳng xong ấy chui like hay nâng xe ở bán tràn nó nằm bay ở miền ca ví dụ lá lục rùn nâng tu tiên nơi châu chỉ ta thì xây cho nam tẹt đọc pin nơi thay sai chun nó bong bóng nó bà lấy đi đầm bay cùng ở bằng lại pel dữ thì dạ pel đọc ram thì tí bán tròn cắt hoặc ta hái nơi lại tại pel mình ven kia tên nó sầm rạp dương dương nâng và to tiệt nó bà chấn nhóm sông tu tiên nơi châu chỉ ta thì xây cho nam tẹt đọc pin chun ở bong bóng con trai ta mà đón nơi nông ngày thì đọc làm bài dài bóng bốn chúng nó hẹn ngày đi thì đọc bất lục của hai chỗ tha đã ngày đọc vậy trầm trở hay lực rũ ở trở lõm thế ná bà của lực rũ mơ này thì xảy chung đọc bóng bốn con mũi sầm rắp ngày thì đọc làm bài dài của tha ngày nít ngày đọc bất cứ everything hoặc thời nhưng chẳng nơi lao để thay dạy nó cứ chết ngày mùi lõ chết ngày mùi liệp chảy sầm rạp ọt lục đẹp chẳng ọt lục đẹp để cao tiền chân nam tiền đọc bí chút lời khá thoa rô mà xanh mà mi mà mê vớt ra ca cho con nâng và có chía chẳng đăng chẳng lựa hải chẳng khiếm cô mơ rìa xây chút mà ngày muốn chẳng tới đâm bay ở xài nâng cứ bông phôn con mũi triêm đâm bay ban đăng hay miền ca trey ố hay có miền ca prong bình dạng sầm rạp khuôn anh phòng đài chẳng xong mọi bóng phôn ở tầng ốc nát chạm sạp nát bà con chiêng nam lục rũ ông bà nâng cờ lo cọp trong đây mẹ con chô tôi không phép lục rũ bàn chân video clip clay mũi một nhìn tịnh nát con chô tôi mơ mà đoàn tiếng tới con đằng ô bà đằng hai thành đây cả lạp nó phải lòng dù chiêng tôi bà đoàn lại bà lấy đi cầm ai khát bê lưu cầm ai ô bà lại bê lưu nát bà bóng phôn lại dục bê cờ rốt chào lục rũ lại lưng yên bê cờ rốt chào lục rũ nó bà chẳng ta ở vầy tư đại bình chạy tha chất mà xong được bọt sạpun min đá đá ná bà nhóm xong tôi ngay đi nhóm về riêng lên sau tí tới có mọi bên lìa vì chạy tao bằng lại dù ở lại ní khi bà chạp đà mơ đi xây chun bom phôn con mùi ná lời xa tại con sọc chị ta nên là khang phô chật tông tức ngay đi bằng lại lứa này ra mà sao mẹ nát khơi cực bông tao lại được rồi nhóm xong xe tục cái nắp của xài đang khi ông tư thật ca nhóm xong kê môn này nhóm thảm đập năng ấy nâng lại ở bàn lươn đập bây chun côn côn á ná bà chẳng ô con ta con trai nó lúc hú nâng chạp đàm lại chun tay mặt đó có mọi con trai rong chăm du hay có mọi con trai tha
Lúc mà hai chung thì dây dũ nó mồm mơ là ai. Mấy thương mạch tư nó đôi nhẹ được trong Facebook chẳng nhẹ muốn như cái chát màu trong thả. Lúc cũ mà hai chung bơ mơ khai chân nắm mơ tới khai chân ná chân nắm ná mơ lại lươn lươn tới cho bạch tình dây ông bật lại bên trái thử ấy. Nhưng thật bật thô ấy bỏ ông ấy thử ấy của cái miền ca xoa cung rị riêng môn đáy. Môn lục tê xná của miền prom chương kre đáy nó. Bà chẳng hãy con trai khi nhóm nha. Đại con cập bông tới mơ khi nhóm con trọc khi nhóm rộp bọn nẹ nha. Ây chẳng hãy khi nhóm tới xoa cung rị riêng môi quát thế ấy. Mà đó chỗ mà ông cho lời khá thọ anh chẳng tới chồng. Bỏ ông trai ấy. Ôi khi nâng xoa cung rẻ tẹ con trai phong. Hãy ôi khi nâng nỉ dây dừng nay xa mạc phong hay là mách. Bỏ ông ấy. Khi nhóm nâng khu mà hà chung nâng mách chia nẹ bòm ra đã thay ra bọc bọn con con khui mà chùm luôn tôi nâng ấy. Rưu mùi có khi nhóm cảnh chạc đã thay ra bọc bọn con con khui mà chùm luôn tôi nâng ấy. Bạn màu bình chia khi nhóm ấy khi nhóm nâng mơ lại lươn lươn màu khi nhóm phải nhạp sạch đạp. Ui con ấy nâng ấy. Bỏ ông ấy. Bà ôi khi nâng ông mà lại phê lên tích tư. Dành tích tư xoa cung. Con trai khi nâng tích tư ấy tích tư. Ngọc ấy. Màu bậc hòm chẳng á, con trai dương nâng ở đây để phân đây khôi nha. Và buộc nè, ọc miên profile là chôn màu kinh dây ngay muốn tham trọng dây tới ngay đi dây tích tới nó. Bà, ôi nè thằng ọc nông lưu đây. Và tôi hôm bây chìa khi nhóm, nì dây tràn dây tới với chìa sức bọc nhóm. Thế khi nhóm, ấy khi nhóm, nè ai mẹ mà chua là khi nhóm mới nè. Dây liền như bằng phôn đó. Bà ọc con ta. Con lắng liếm của ta, how are you teacher? I'm very fine. It's okay right now, and you, con. Bà lời đi nhóm nâng mơ chụp chị ta đi xây con trai cho nam tàng bạp bì ná. Lời đi chạp đám từ bốn bì con trai đại ca cho nam chút. Nhân nẹ đại ca cho nam chút chụp chị ta đi xây rồi bỏ lúc nẹ cư mật dung ná. Bà lê xâm nàng rồi bỏ lúc nẹ nơi thay xáy đi lê của mùi rơi. Lê bàm bây rơi học sập bàm buồn. Lê xâm nàng con trai đại ca cho nam chút cư lê bàm bây rơi học sập bàm buồn. Bàm bây rơi học sập bàm buồn. Chẳng con trai bác sĩ tặng ổn đại ca chân chút xôm lúc nè comment lên bồng bay rồi học sập bồng bốn hay bóa xâm náng cứ bóa cà rốt bà lê xâm náng cứ lê bầm bay rồi học sập bồng bốn bóa xâm náng cứ bóa cà rốt chẳng con trai bác sĩ đại ca đại chân chút xôm lúc nè comment lê xâm náng mùi tới cứ lê bầm bay rồi học sập bồng bốn hay bóa xâm náng bóa cà rốt ná lúc nè comment hay lúc nè ai xe nơ video này mùi tờ ná bà. Chúng ta đã xây xâm rạp con trai đại ca nơi chân nam chút để miên lên xâm náng phùm bay rồi học sập phẩm buôn hay qua xâm náng cứ qua cả rộng đúc. Chúng ta đã xây được bác lúc nè nơi ngay tiết đọc phẩm bay khai mi thô ná chân nam phì phong và phê phí xây lý cứ mật xông bà ca nghe bà có ca nghe ở vầy cực giáng cứ bà bật tớ đau rồi luôn. Mình miên ốp xạy các loài ưu tế. Bạn ta có mình miên liếp miên chây ấy chôn mà nơi không chỉ vật bác lúc nè đại. Bộ bất tơ đôi là lún. Phần tay ọt miên liếp ọt miên chê ấy chôn mà nơi không chỉ vật lục nẹ tề. Mà đoàn tiện đó lục nẹ đại ca nơi cho nam chút. Rìa xây mật chúng lê xâm náng cứ lê bầm bay rồi học sập bầm bốn. Bò xâm náng cứ bò cả rốt. Nơi khai xây ní. Cách ca nghe là bò lục nẹ cứ đồng nà ca tơ là lún. Mình miên ốp xạy tế cứ luộc đạch thoa mặt đà. Ca nghe rốc xì ở vầy cực giang. Nó có đồng nà ca tơ là lún đáy. Hai ca thua đồng nà tơi ti chất ti cứ bảo bật tới đây sở vật tập hiệp nát tiền tới tiền máu lục nẹt thua đồng nát tới ti chất ti ngay đưa môi lục nẹt thua đồng nát tới cả lại nát còn đó cứ chuột tiền nâng sở vật tập hiệp tiền tới tiền máu hai ca thua đồng nát rồi bảo lục nẹt nâng cứ bảo bật tới đây rồi luôn hay miên liệp miên chơi tiền nát mà càng nghe chủng nuôi chui đô càng nghe tranh tới chui prai ấy nâng cứ ban xong và cột hai chủng này ở riêng rai sọc tập hiệp sầm nẹt cá chăm chút hay ai đi sọc tập hiệp mòn tôm sọc tập hiệp rừng mòn lò nát bà ọt miên chư ọt miên cơ này thế cứ sọc phía bà bà lục nẹ là ó hay bà sân bà lục nẹ chư nơi thay xay đấy lục nẹ có chi ở bình tái bà hay bà sân chỉ chư khăng có mau chư tích bà sân chỉ chư tích tây chia mình chư xót chia xa xa bao nhiêu tiền ó nơi khi nông rụ riêng cái bà ọ lục nẹ này cái này chân làm chút bàn tay bậc nhóm thì dây ông bì riêng rãi xa này ha mình xây xong bà cộp màn thế con trai này cái chân làm chút nơi thay xay đấy cứ chua bà tết tên lưng rương rãi khoanh cùng nâng kia rương rãi on chật kia nó bà bò bịa xong đầy chẳng con trai cao chân nam chút nhầm xong mọi lúc nẹ bà giảm tích chùm buộc mọt co ấy chẳng hãy lô lúc nẹ bà cái to và chú lúc kia chùm mùi nâng bà đây rưu mùi chú lúc kia chùm mùi bà bốn rưu mùi chùm mùi cú xin này chẳng rương rãi xin này hát nơi thay xay đi mình xây chia rồi luôn bà màn tê ná
bà rương rai nơi thay say ní ớt sơ rồi luôn bảo màn thế cứ chuộp tên nâng rương rạc cam rạc có mà chẳng nguồn chẳng bà lục rù mà hà chôm màn prap hay thà lục nè ôi bởi giạt hay cứ bởi giạt tay ná bà sân chìa bắt đây ní dây máu biệt krot kriết màn xong rung mà lừa dương dương có miên ca ọt thmụt bàn tay bà sân chìa phẹt thì dây này dây rương màn lo đại dương dương có miên ca ọt thmụt ná dương ọt thmụt tờ vinh tờ máu nu dương nâng mình chlục nha tê mình men thả ô lục rù mà hà chôm thà lúc nè đại ca chân nam chút ông trời thì chú khí nế tế ca ní cư chế ca pháp môn của kê tiên đồng ná thả chú khí nế bàn tay dương tên ọc nế dương miên ca phải dạp ơn lúc dương nâng mình chú khí nế tiết tế chẳng tà lọc mau với nè đại ca chân nam chút lê xâm náng phùm bay rơi hông sập phùm bốn bó xâm náng bó cà rớt rì xây đồng bó lúc nè cư mật chung ca ra bà co bà bò rau xì luộc đô à vầy vầy cực giang cư bà bật tới đây rồi luôn thò mặt ra ná mình khát hay có mình chồng đánh trả đài ca thua đồng náy tới tí chất tí cháy có lỡ chồng náy ai sốc có phiếp có lỡ bà chồng náy ở rương rãi xin ai hát lúc này ai miên phiếp rạc cam rạc cốc mà chồng luôn chẳng xong ai lúc này tôm mọt tôm xong tay ná bà miên ca ọt thốt ở bàn trả anh thích tên á calm down ông cái lấy cái hậu calm down á mai cái ao ọt thốt ở bàn trả anh chẳng lục rú sông chun pơ ao con trai đại ca chân nam chút nâng sông ao miên liệp miên chơi sông ao bật thân nơi kết ca vầy vầy cực dạng nâng sông ao bàn sầm rạch đôi sẽ đây mầm non bông bật thân nà rồi bỏ ọt lục nẹn á bà sầm rạp nẹt đại ca nữ chân nam chút chẳng phải tốt mà tiết dương và tố sầm nẹp lục nẹt đại ca nữ chân nam chân con trai prostrate đại ca nơi chân nam chân lời rìa xây rồi bỏ lục nẹ cư mần lãng mần cho đôi khía cư mật dung đôi khía nát và khá chẳng khá chẳng nghe chủ mối chân nam chút ở lời ní không ai chẳng không ai chẳng nghe dương ai mật dung tơ nát và chẳng chụp chúng ta rìa xây rồi bỏ lục nẹ đại ca nơi chân nam chân lời đại trẻ chân nam tì bì nút cư mật dung đôi khía lê sầm náng cư lê bồng bay rơi bắp rằm mùi lê sầm náng cư bồng bay rơi bắp rằm mùi bò sầm náng cư bò tập rồi chẳng con trai đại ca chân nam chân lưu lê xâm náng rồi bỏ lúc nè cứ lê phạm bay rồi đọc phạm muối hay bỏ xâm náng cứ bỏ tật cối rìa xây mật dùng con trai đại ca nơi chân nam chân lưu đại chỉ chân nam tì bì nút xôn khom mân lê xâm náng rồi bỏ lúc nè liêm tới cứ lê phạm bay rồi đọc phạm muối bỏ xâm náng cứ bỏ tật cối rìa xây rồi bỏ lúc nè cứ mật dùng chẳng nè đại ca chân nam chân lưu nơi thay xây ní cứ lúc nè miền chê miền chô lúc nẹ miền liệp miền chây nó là ọ bà xá cho môi năng cách ca nghe rồi bỏ dường dường nẹ luộc đô dường nẹ thuơ ca mình trai đi chá ca bọc lực rộng hôn ở vầy cực giang nó cứ mình miền ca khát bóng hai con mình miền ca khát và giàu chạy đáy cứ bọc bật tới đôi rồi luôn bọc bật tới đôi là ọ sốc chùm rán sốc sầm bài hê như hê sầm rạp ca nghe bà chăm thay rồi bỏ lúc nẹ chụp chây cực giang sầm rạp ca nghe bà chăm thay rồi bỏ lúc nẹ bởi dương thì dây ông pi mục chùm nuôi chuông đô đôi chỉ nẹ luộc đô luộc bay luộc quỳ tiêu luộc bò bò luộc nôm bánh chốc luộc bánh xông luộc cà tiêu cắt luộc phở luộc nôm bánh chốc luộc sạch cô ăn luộc bay xông ấy nó cứ dương luộc đặt thò mặt là ập miên luộc mặt đặt ập miên khà tế hai cô mình bàn chùm lên ấy trả lại dương thò luộc có pram cà lô hai luộc đặt ở móng đắp ở nâng nơi tại móng đắp đó lại ập miên tháo kê mà tinh trở môn này thế nó cứ bởi vì tới đồng nào tới đó rồi luôn thò mà đá mình miên ca khát bóng tế hai cô mình miên ca chẩn đánh tra đây đá thọp tới chẩn đánh rõ đông phẩm án cư chẩn đánh bàn phẩm nâng xâm rạp con trái để ca nơi chẩn nằm lử ca thua đồng nào tư chất tư trái xâm rạp lúc nét cư ọt miên ấy đá chia chẩn mật mũi đại dương rùi bà rõm lúc tế lúc nét ai thua đồng nào bàn tới cực tư cực tư tiền ọt nát nơi tu tiền phụ địa chia này chạm Campuchia hay lúc nãy có ai chlong đáy từ căn bà tê Việt Nam bà tê Thái rưu mùi có bà tê xe tiệm đáy từ tám bọt bình chía rồi bọt bà tê thì mùi thì mùi đáy kể ai ạ mùi nhát ở phía tê chó chạy chạy đáy được tê chẳng ca thưa đồng ná tí chất tí chẳng hay là ôm á bà hay bà nãy ca chẳng nằm chơi lời thì dây ông bia rương rai xin ai hài nó vĩnh cứ có miên phía bà em là hai em sẵn là muộn sẵn lãnh kia khlang đáy mình chua tỏ tên kia tên á có miền ca dôn chật khí hay bà sân chỉ chua khí có trời khí vinh đá nơi thay xảy đi xâm rạp lúc nẹ để ca chạm chất lời bắn tay bởi dương cử lên từ mưa ba nhà hát sau có phía vinh lúc nẹ để ca chạm chất lời tôi sẽ ba là mây bỏ án rưu mùi có buồn lúc rùm hà chống bàn chùm hiệp chung thác xong ai lúc nẹ miền ca phải dạp phải dạy trong phút sau có phía bằng tình vì bố tham lấy thay xảy đi bà sân chiên lúc nẹ mân miền ca phải dạp phải dạy trong buồn rương rai sốc ở phía nụ tế lúc nẹ nâng ai khlẹt luôn chứ lúc nẹ nâng miên phía mình lỡ bỏ cả bây nơi khăn ông luôn chẳng phải dạp chư ná chẳng mà sân chia mình miên ca phía tới lúc nẹ nâng chư
Chẳng khi chúng sống ai con trai được ổn để cao nơi chân nam chân đại chỉ chân nam tí bí ní bảy nhập bảy giấy sau có phép chia chồng bồn ná. Bà sân chỉ xa ai lãng phía bí kê lãng mình sử dụng luôn hai bảy nhập rút rét tinh thân nam nhằm. Rưu môi có cọc chó, rưu môi có nhằm tắc đáy, rưu môi có thừa vậy vậy đại là thương mất. Cà phía sau có phép dưới cùng ai cho trộn trộn ná bởi bố thà cắt sự thiết. Mà đoàn phliêng, mà đoàn cắt ai, mà đoàn thử chạm về thừa dưới ai. Chư bán ná bông bố ná bà. Chẳng khiêm sông ai con trai tận ớt để cao nơi chân nam chứ lời xông lúc nè khổng mắn nơi lệ sầm máng cứ lệ phẩm bày rạch bọc rạm muối bò sầm náng cứ chỉ bò tập khổ chẳng lúc nè nâng tổ tuôn bàn liếp tổ tuôn bàn chay hay à vây cực giang cứ lúc nè miên phiếp là ô bảo xa tận ớt ớt miên cả khó to rư môi có chân lọc bảo hào nà môi tế phần tay nhầm sông ai con trai tận ớt bảo giặt trong chồng mệt muối cứ bằng nhà sọc phiếp và bọc lục nè chân làm bay trong ban sốc làm bay trong ban chồng rán làm bay liếp làm bay cháy lục nè con trai có sấy khẩm mân lê còn bay rồi đọc phẩm mùi khẩm mân lê còn bay rồi đọc mùi tới hãy có xe nâng video lục rùm hai chung mới đã lên còn bay rồi đọc phẩm mùi tới nó bà chỉ lên mùi prui chất mình mê prui đương khoa khoai tới prui chất hầm đang tục lùi nơi ná nơi thay xảy đi chân khiêm sống ai bông phôn con trai tận ớt để cả nơi chân nam chân lơi tổ tuôn bàn liệp chay liệp sầm nàng nó hơi prôn tàng con trai tổ tây tiết đại cổng phong tẻ mơ tu sầm nàng ca lại bỏ lục rù nơi không thay ní con trai khá bàn xua tha lục rù mà hà chung mới xa ai khiêm trọng từ mơ ngày xa hơi chỉ thay bôn chùm ràn phải chôn phong ta khu nơi à sầm nàng ớt nơi mùi thay bênh con trai rút ra màu phì phật và lâm mắt ná bông phôn ná bà chập tổ tuôn mơ phì mong bông bay cả lạc phật tới chân bông phôn ai thua đầm nào màu chuộc lục rù mà hà chung bàn ná bà xa ai ní stay home full day bà Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Thập bú bú bóng bóng tè khu mà hà chung mùi ná kì prap hết màm chua khu mà hà chung hay ná. Bà chẳng nhầm prap chìm môn ná bì bố xa ít nít nhầm nơi bế chìa thò mặt là tế bóng bóng anh chơi từ chuộc bàn. Hay bóng bóng sạp khu mà hà chung mình toán plét chạp chô khu nông phê. Đại lục nè bóng bóng tè tù xa nà nâng kì lột lê tù xa. Tà ok tê bà la tam chui mà nơi lò ná. Ngọp ấy mà plét sọc bạp trăm mà rồi nè mong vinh con chạy ná. Internet yên kèng tư dây mảnh nu mà. Mà ngay bằng bán đạch mà cắn nát bán ấy mà clip ấy nâng. Mình sốc chất tầm món nâng á bà. Nó chăm mớ ai do sai có mi hạ thông một bẹ vinh tầm món. Ở miền rê xây lăng vinh mức bởi chơi tầy. Đạch chơi tầy chân nó màu bị bẹ mi thêm tấn. Chân con trai ná. Cả chân nằm chơi bàn phải chọc hay. Nơi lối tầy con trai cả chân nằm khá là. Bà, con trai bác sĩ đầy cả chân nằm khá là chúng ta rùm ốp ô xa tơ phong rì xây rồi bỏ lục nẹ nơi thằng ngày xa ấy đi. Cứ lãng bùa trọt đại nè, cả chân nằm khá là rì xây rồi bỏ lục nẹ cả lãng bùa trọt đại. Nhưng chân con trai đầy cả chân nằm khá là nhầm xong ai con trai comment lên mà rồi đọc bằng vốn hay bỏ xong máng cứ bỏ xoay. Rì xây rồi bỏ lục nẹ đầy cả nơi chân nằm khá là nơi thằng ngày xa ấy đi cứ lãng bùa trọt đại. Bỏ xong máng cứ bỏ xoay lên xong máng lên mà rồi đọc bằng vốn. Con trai bác sĩ đã cả chân nằm khá xuống comment lên mà rồi đọc bằng bốn. Hồi xe nơi video lục rùm hà chung mới đặt lên mà rồi đọc bằng bốn á. Lục nẹ miền liệp miền cháy hay lục nẹ bẻ ai qua xoài tiết. Ôi bật thô ấy bỏ ông ấy tới để dây cạch ca nghe ấy chung nuôi chung đô ấy. Rư mùi có cho cha lôi cả miền prạ ná miền bệnh. Cái hai tha miền bệnh cao con bật tông xôi ca ấy nó ngó ô bà lò ná chục cháy ná. Nông chỉ vật rồi bỏ lúc nè vì thay đi tỏ từ mục nâng bật cóp chia mình ai khai thì chia nè khó bán tên nâng khai thì chia mà hà sẽ thấy hay bởi bởi xa lúc nè tì mùi sang ông bơ lõ khẩn thông bằng bài rộng xí hay thưa tam bạc đại bạc tam ở vây đây lúc rù bán cho miếng chú nó lúc nè nâng khai thì chia nè miền hay chẳng con trái đại ca chẳng khá đại chia nà cũng sẽ thấy xong comment lên và đôi đọc bằng vốn tới hai bóa xong nàng rồi bỏ lúc nè từ bóa spy thì xây rồi bỏ lúc nè lại có bố tận đài nơi ngày xảy đi con trai ơi lúc nè nàng miệng liệp thông nà liệp thông cho mà nơi không chỉ vứt rồi bỏ dương cho mà nơi không luôn rồi bỏ dương nà tạm dạy ca lụ đồ rộng xì tạm dạy ca thuê ả chi và cam tạm dạy ca thuê chùm nuôn cam dạy ca thuê ở vây cực dạng nâng cứ cho liệp cho chê nói mà đằng luôn nà bóng vốn nà bà hai bà nè cho chất xong xong nàng tiết nà bì lệch bày lệch
có trời từ tam nâng tiệt nát lục nhẹ đại ca chẳng khả nát lấy sầm nang mà rồi đọc bốn để xây lại khu tận đây cứ ở vây khu rục giáng cứ có bật tới đôi rồi luôn nơi thay xảy đi chốt chạy nát cách càng nghe phải chăm thay lụa đồ rộng xí thôi chùm nguồn chùi bài bà bằng bẹp bùm nẹ xoay rốt ca ấy cái xa nia nia nút có tổ tuôn ban chốt chạy xong bọc cọp nát thì dây cho cha cách càng nghe đại ràng xe tay cả lòng phát tới nó có lo màu vĩnh đại bà hàng thầm mấy bà cả chi và cam thầm mấy nó có lo nát bà sọc sở bái sọc chùm ra ơn group giang xâm rạp lúc nẹ phong đáy đại ca nơi chân nằm khả hãy bởi dây em bì ca thua đồng nai tư chi ti chất ti chai nó cứ ẩn miên phòng là mô hãy tên lúc nẹ chăm tới xe mà na còn tới tới lúc nẹ chăm chơi tới xe mà na còn chơi tới chụp tên nâng sọc sở bạp tập hiệp chụp tờ liếp chụp tờ chơi sọc sở bái sọc chùm ra ơn group giang bà nhà hà sọc bạp hiệp bạp lúc nẹ miên cầm lăng khăn khao rưng mòm bà cứ ẩn miên phiếp trộm rưu môi có phiếp mình sọc mình sổ khuôn ấy tới cứ thá chục chây hay sổ khuôn hay sẵn lạc khuôn à vây cực giang nơi khăn khuôn bỏ hiến cứ bộ bình tật đại ân này chi cứ tham một phần là ổ cực giang ná bóng phổ nát bánh hà sài hà này dây phim em là hai em đôi kê tùm cá thăm ông thầm mây chăng ná bóng phổ nát bóng sẵn lạnh ôn sẵn lạnh bóng chạp bị thay ni tây dương thằng phi nẹ mình ai bay mình ai bạc mình ai score nơi biển này rất là đẹp để miền tập biển phải em là hai em sơn lăng khnhiệt thái là sa khnhiệt đào chặt cao khnong cam chế là bột cam bột là bách khmoi toa đầm rách vừa mình trời chẳng riêng ta lọp màu vĩnh côn trái cá chăn khà nát vật chìm miền liếp miền dị ôn là khăng nát nơi thay sai nâng rìa sai là bỏ lục nét là buốt trở đại lệ sầm nắng mà rồi đọc cùng vốn bỏ sầm nắng cứ bỏ xoáy lục nét và co cách càng nghe vậy tầng ốc cứ tự tuôn nơi liếp tự tuôn nơi cháy chốc cháy cực cá chốc cháy cực hìa để cách xâm rạp chỉ vật ở đó bỏ lục nẹ lục rù sông chung bầu nát đó con trái để cái nơi chẳng khá lý xông ở miền liếp xông ở miền cháy xông ở lục nẹ phật na nơi cách cả vấy xông ở ban xâm rạch đôi bóng nón bóng phật na đó bỏ lục nẹ nát bà khi bạn bình chọc nơi chốc chỉ ta đi xây xâm rạp con trái để cái nơi chẳng khá ruột hơi và to con trai để cả nơi chân nam thoát nè nẹt để cả chân nam thoát lấy sầm nắng là bao lúc nẹt nơi thay sai đi cứ lấy của mùi rồi hà bấy po sầm nắng cứ po bày tòng bà lấy sầm nắng cứ lấy của mùi hà bấy po sầm nắng cứ po bày tòng rì xây là bao lúc nẹt cứ mật chùng lúc nẹt để cả chân nam khà nè bà nhóm trong chủ nghiệp chún đó bong bong công không phải bàn triệp thá rì xây được bao lục nẹt mật chúng lê sầm nắng cứ lê của mùi rồi hà bấy po sầm nắng cứ po bảy tòng bà lê sầm nắng lê của mùi hà bấy po sầm nắng po bảy tòng rì xây mật chúng chẳng còn trái pro xây đại ca nơi năm thọ nát sông không mẫn lên của mùi hạ bấy hay của xe viên ô của mai chung mới tới bạn lên của mùi hạ bảy đại chỉ lấy sầm nang nó hay qua sầm nang qua bảy tòng chẳng còn trái pro sấy đại ca nơi nằm thọ nơi thay sai đi cách ca nghiệp một trăm hai được bao lục nẹt từ bộ bật tới đời rồi luôn chúc chơi group hiện cách nát lục nẹt vừa đầm na tới ti chất ti hai ấy có lo group giang đại nát bà hay lời đi cà lụa đô cà rốc xì cà bọc khóc mục chùm nuôn chuôn phải xem xây đi cứ miền liếp miền cháy bàn sốc bàn chùm rán hên hên phải chăm ngay cứ bọc bật tới đôi rồi luôn bọc bật tới đôi chục cháy ná bà đôi con sở vi ấy chẳng con miền phải chạy cái tên nơi nông ca thưa tài bài thò mà chiên ấy ấy chẳng có lụa đạt đai nẹ cử con bởi độc tờ ấy nếp bọt miền clinic ấy chẳng có miền nhiều ấy chỗ tới đôi rồi luôn vì nất sắc hợp hiếp tinh tai tinh là bọt tinh ấy chẳng có căn từ miền liếp căn từ miền cháy chùm rong chùm rán chục cháy hên hên nơi nông chỉ vất rồi bọc bụng quạt sốc có phía bà lúc nẹ cứ lõ bà ọt miên ấy đai màu chỉ ca rèn xe xâm nhập cách ca nghiêng phải chạm thay đồ bà lúc nẹ tế chùm này ai cú snai ha có miên phía phải em là hai em là ốc là ơn chùm mùi khí nhiệt đấy miên ca dùl chất khí nhiệt miên ca sở lãnh khí nhiệt miên ca bắt đầu làm lại ở khí nhiệt từ vinh từ màu ná bà mình chua khí nhiệt mình to khí nhiệt thế hay bà sân chú chua khí nhiệt ngay ní xa ai lãng cả trời khí nhiệt vinh đá dương vào đây và bôn dương xong xa dương dương từ chua khí nhiệt vừa ấy ná con xa ra vật tí cao hôn xong mà con miên liêm miên chay ná sọc sở vái sọc chùm ra tập ốc khí nhiệt bàn tay nẹ cao nơi chân nằm thoa nhằm sông chùm điểm chùn ná nâu thay xa ấy ní và giáp rương thua đồng ná bằng tình nẹ cao chân nằm thoa nơi thay xa ấy ní lục rú chùm điểm chùn thá và giáp rương thua đồng ná bằng tình ná bà mân và giáp và giải tế kê lô vì miên bành hà nà mùi cao là ứng xâm rạp cao thua đồng ná rồi bỏ ọ lục nẹ bởi dù lỗ nẹ cao chân nằm thoa trăm chanh tầng ná chanh bị phư ná xô rìa riêng ra
bà sô rìa riêng rè chân nè ông bia sạp trời nè công thua đồng ná nơi nông sô rìa ọt đăng cốt ảnh nâng viên mân sơ lọ tê nè bàn chân bà miên bằng mong chanh tên ná ấy mà chanh bì dục tê chăm lưu sô rìa rè hay chăm tê nè hay bà sân chi sô rìa toàn rè tê ảnh nâng bạch toàn tê tê nè ôi miên cá của dạp và dành tí xâm rạp bồn bồn cùng mũi đại cá nơi chân nắm thọ chân tà lọc mau vinh con trai đại cá nơi chân nắm thọ riêng xây rạp bọt lúc nè cứ mật chúng chấm nay ai poa sầm nắng cứ poa bày toán lê sầm nắng cứ lê của mùi rồi hà sập bay con trai thưa ca nghe cách ca với co sầm nhạc ban chúc chạy cùng cá sốc cập hiệp lo sự đây sai ha miền ca xoay vô chật kia sờ lạnh kia nát bà bàn tay to tay mà giang thế cứ tành hà ca thôi đồng nà ca thôi đồng nà sầm nhạc lúc nè đại ca chăm thoát luôn ơi miền ca phải dập phải dạy bằng tích nát cái đây lô lúc này ai miền bảy hà nam mũi cả là chia dẹt thả hại nhưng chẳng xong mà con trai từng ở đại ca chín năm thoát nước miền cà prong bảy dặm nát hay xong mà lúc này miền liệp miền chay hên hên bạch na nơi cách cả ấy xong mà ban sầm nhạc đôi cái đây cùng nón phong bạch na con trai đại ca nơi chín năm thoát đi xây mặt chốn lấy sầm nắng của mùi hà bấy qua sầm nắng từ bỏ bảy tống lục ru chun bỏ con miền liệp miền chay chuốc tận năng sọp rõ chuốc tận năng mà nuôi lõ nòng liệp nòng chay chuột đỏ ở lục này lục rú sông bạch chọc lục nẹ để cao chân nằm thoát thẩm tay phần nâng lục hú nâng bằng to tu tiên nơi chung chỉ ta riêng xây chung to con trai pro sợi để cao nơi chân nằm rôn vinh mặt đòn ná bà tay chân nằm rôn nơi không thay ní riêng xây là bọt lục nẹ miền cà thật lẹ rưu mùi cổ chó rưu mùi cổ lại ná bà à vay à vay rốt giáng prung lịch khách bán con khu màu hái cư cư mà hai chung bán con khu chung liệp chung ở lục nẹ tạm có buôn hồng xoay rồi bỏ bỏ rạn chân ấy lấy nít bán chung liệp chung tay mà đón lục nẹ để cá chân nằm rôn rì xây rồi bỏ lục nẹ co mình thẻ đái cư mật chung chung này ai bỏ xâm náng cư bỏ xoay lê xâm náng cư lấy bì rồi cài sập mùi chẳng bóng phôn con trái bóng phôn con mũi để cá nơi chân nằm rôn xông không mắn lê bì rồi cài sập mùi hơi chui xe video lục rùm hà chung mũi đã lên bì rồi cài sập mùi đôi khía đầm bay lục nẹ miền liệp miền chê lục nẹ bạch na nơi cạnh cả với ban sầm nhạc đôi đây bầm mong con bạch na chầm này ai po sầm na rồi bọt lục nẹ đại ca nơi chân nam rồng nó cứ po sải lục nẹ đại ca chân nam rồng nó cứ po sải nát bà con sọc sọc con thia chủ nghiệp xua lục rù ban ở con cồn chẳng con trai đại ca nơi chân nam rồng lê sầm nắng cứ lê pi rồi cài sập mũi po sầm nắng cứ po sải để xây rồi bao lục nẹt mật chùm nơi thay say ní cạnh ca nghe và chăm thay rồi bao ở lục nẹt cứ bộ phật tới đây rồi luôn bộ phật tới đây là ó ở miền ấy đây chỉ ca mũi để lục nẹt miền ca phật phây rồi mũi của miền ca rèn xe bài lục nẹt bạch rồi rương lục mặt đất lục nẹt bạch rồi rương chuột bành hà vị bát xe cái tết nơi thay say ní cứ lục nẹt bộ phật tới đây rồi luôn bộ phật tới đây là ó chục chê cục giáng chúc chơi group hiện là cách nó sẽ lục nẹt để cao chân nằm rồn trong này ai ca thôi đồng nai tới chi chết đi hai có chuốc tên nâng rương ra là o đái sọc sọ bái sọc trong rán hình hình nơi không chỉ vật ở đó bỏ lục nẹt nó ở miền ấy đại chia bánh hà mũi đại dương miền phiếp là cam là có rưu mũi có chút tuộc tên khi nhận tế sẽ lục nẹt để cao chân nằm rồn à vậy đại lục nẹt sầm khăn đại trời phải giảm nụ và sân chơi lục nẹt chia trở vài niên nát xong tóm bịa tóm xong đây tích công prao bịa xong đây mình là ổ tới khán con trai khổng bằng quốc khánh lô miền cạc ạc ăn sập quân chật khía chong chia công nông cung chia cuồn nơi thay xa ít nâng ná lục nẹ chia thân ạ lơ lục nẹ chia thân ạ đất nóm lục nẹ chia bốc lực mình trai thông mây chẳng á tóm bịa tóm xong đây tích công nỉ dây ấy bịa tờ cuộc bọc bao rừng môi có khăn mà phát tới sẽ tha tới khán con trai khổng bằng quốc vì ai miền rừng ở sẽ chú tỏa tên khiên á chẳng cụ mà hai chúng xong rồi bọn phụ ông mùi tặng ớt miền cà prong và giác trong trường mệnh nâng chẳng ta lọc mau với con trai để cả chân nam rốn lê sầm nán cư lê bì rồi cài sập mũi rìa xây mặt xuống qua sầm nán cư qua sài à vây cực giáng cư bộ phật tới đây rồi luôn lộ lọ chục chê cực giáng bằng tay ớt lục nẹ xong ở miền cà prong và giác nát cái này lô lục nẹ để dây bìa sầm đây tới lưu luộc khoác hạt rưu mùi có trở lọc tàu tôn tới thưa ơi nẹ nơi khổng bằng quốc nẹ nơi khổng ở vạt nâng kì ăn chất kì khăn ná chẳng xong ở miền cao phải dạy phải dạy trong tay chúng mình nâng tế xâm rạp con trái để cao chân nằm rộng chẳng lực rùm hà chung xong chung bơ chung chơi đọc con trái pro sợi để cao chân nằm rộng xong ai miền liệp miền chơi bàn sọc bàn chẳng rán cực giáng cực cá tiền ọ nà bông phổ ná bà lấy nít khiêu mặt bật bình chọc nơi chốt chị ta đi xấy con trai pro sợi để cao nơi chân nằm rộng trầm tay phần nâng dương bằng to ná đón nẹ để cao chân nằm sẵn lúc nẹ pro sợi để cao nơi chân nằm sẵn chúc chị ta đi xây rồi bỏ lục nẹ nơi thay sai ní cứ miên lê sầm nắng
ពំបីរយដប់ប្រាំពណ៌សំណាងគឺពណ៌ប្រផេះអ្នកកើតឆ្នាំម្សាញ់លេខសំណាងគឺលេខពំបីរយដប់ប្រាំពណ៌សំណាងគឺពណ៌ប្រផេះរាសីរបស់លោកអ្នកស្រុតចុះណាបាទអញ្ចឹងបើទោះបីជារាសីរបស់យើងស្រុតចុះក៏ពិតមែនប៉ុន្តែលោកគ្រូបានរៀបចំនៅលេខសំណាងសម្រាប់ឲ្យកូនចៅគ្រប់គ្នាហើយគឺលេខពំបីរយដប់ប្រាំហើយពណ៌សំណាងពណ៌ប្រផេះណា chân con cháu share nơi video lục rùm mới đặt lên phòng bay rồi đọc rém hay có comment lên nóng tù sắp rồi bỏ video lục rùm tới đặt lên phòng bay rồi đọc rám đôi khi chân lên xâm náng phòng bay rồi đọc rám lục nẹ comment phòng bay rồi đọc rám share lên phòng bay rồi đọc rám tới lúc lục nẹ nâng miền liệp miền chảy hay nét không khoa không khoai rương rìa xảy sợ lục nẹ đại ca nơi trong năm mà sang nơi ngày xảy đi kết ca nghiệp phải trăm ngay tiền ca lũ đô rộng xí ấy mình sẽ chia là ô bỏ màn tê mình xây chia là ô bỏ màn tên á, mà sân trên nẹ lụa bay lụa cối tiếu lụa nẹ ai miên ca cắt và thôi tí tên á thuộc lụa bay đam khó đọc cả bóng và thôi bì cả bóng xa lùm bay cả bóng tờ rưu môi của lụa nẹ ai và thôi tí tên á hai miên ca và giáp và giấy xong đạp ca lụa đô nơi thay xây ní vì bố ọ lụa than ở miên ca bóng khát ná nẹ ca chân em sành chấm nay ai ca thua đầm nát tới ti chất ti trái của ai miền ca prong phải giặt đấy khi lô miền pành hà nam mùi nữa nè ca chín năm mà sáng nhé sẽ ai bẹ bạc làm chi một tô nó cứ trời của rục bắp trở ra cho ở ban men tên nữa bao mình chẳng thế ai bị chập vậy bị chập thay à nát mà chân công và tô bị nữa đời sai dương của rục bắp trở ra cho đây mình men bẹ muộn đầm bay lùm o cùng ở bị chập thế cứ chấp bắp cứ thua láng đầm bấy chấp bằng khóm ấy dương tầng ốc nhiên nứng ở ạn nụ vọt bà sân chỉ chấp bắp mình chấp bằng khóm tế nè tầng ốc nhiên không biết bẹo mụ sở bắt tập hiệp tế hay bà ọt bẹo mụ sở bắt tập hiệp tế bà làn lươn lươn lực bươn tế ngọt nẹ ná chư chạp nẹ ná cứ chư chạp ở dương nâng chẳng bán cái thư chấp bắp nâng máu đầm bấy ấy đầm bấy ở dương khai của bà lươn tức bà lý chăm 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 phá chẳng phải giặt phải giấy nó thay dạy đi nhạc cả chân mà sáng phần giặt và lý phà rương rai sốc có phiếp mình xây là o tê con trai cả chân mà sáng nhá bà mình xây là o bà màn tê cứ ơi miên ca phải giặt phải giấy tích tớ bà khảy lô chư chẳng nay ai rương rai sài hà nơi thay dạy đi bà ai tôm bán tôm tới biển sân bay ná khang nà mùi kháng khang mùi xào gì ná bà giặt kê kháng dương có kháng khảo cả nà kháu chú nìa cả nà chú nìa khát phá khát phải giàu cơ nè na mình cơ tập luôn ai nè bởi cho nên là chú khni hay mạch trời khni vinh tế hai bà sân chỉ chú khni hay trời khni vinh công chú nè bà miền ca ấy up out ở khni miền ca ấy ở ạn núi kru ở khni tới rìa xây là bao nhiêu cứ là o hay năng chục chạy hay chẳng tập lọp mau vinh con trai đại ca chín năm mà sáng như rìa xây là bao lúc nè mình xây là o tên nơi thay sai ní bàn tay lúc nè ai comment nơi lấy sầm nắng bán cứ lấy phẩm bảy rồi đập rám hay po sầm nắng cứ po prope rìa xây sập châu à vay kru giang tàu ngoài miền ca prong bây giờ tiền on á on miền chợ lọc và hàng mùi nè thế ba mình miền ca prong bây giờ thế lúc nè nâng ai chụp nơi phanh hà nam mũi chè chia mình khàn chẳng sông bật mình chóp hay sông chun pơ bảo con trai prostrate để cao nơi nam mà sáng sông ở lúc nè miền điệp miền chế lúc nè bật na nơi kẹt cả ấy sông ở ban sầm rạch đôi dịch đây bẩm nón phong bật na khi mặt bật mình chóp châu chị ta đi xây lúc nè để cao nam mà sáng trâm tay bật bật nâng khi mặt bẩm to đo con trai để cao nam mồm mì đi xây được bao lúc nè mình lại mình trong thế cứ đi xây mà xung đỏ đá lệ sầm nắng cứ lệ buồn rồi chặt của mối qua sầm nắng cứ quả hiểu cao năm một mí rìa xây mật chúng lê sầm nắng buôn chật trầm mối qua sầm nắng cứ quạt hiểu lục nẹt và cọp nơi cạnh ca ấy có đói cùng ao kết lục nẹt trơ tay đặt lê sầm nắng chôn mối sân tới cứ lê buôn rồi chật sập trầm mối hay qua sầm nắng cứ quạt hiểu nó còn chạy để cao nơi năm một mí xôm comment lê buôn rồi chật sập trầm mối hãy share nơi video lục rùm mà hai chục muối đặt lên buồn rồi chật sấp và mùi chẳng con trai prostrate để cao nơi chân năm ở một mỹ đi xây mặt xuống lên sầm nắng buồn chật của muối qua sầm nắng cứ bọt hiếu lúc nẹt nơi thay xây đi ca bằng pin cách ca nghi phải chăm ngay chủng nuôi chui đô cách ca tôi cách ca thống cứ bỏ bật tới đôi rồi luôn mình miên ốp ở sạc nam mũi đài rèn xe tế cứ lúc nẹt luộc đô nát ban pho chồng đánh chốt chơi group hiệu rẻ cách chụp chơi group pro ca sầm rạp luôn rồi bao nhiêu chấm nay ai ca thua đồng nai tới ti chất ti trái sầm rạp lúc nẹt đại ca chín năm một mini cứ mình miên ca à vây mũi đài chiều tăng nhà ha cuối cả sầm quả tế
cứ bật tới đòi rồi luôn bật tới đòi chúc chơi bật tới đòi hên đòi liếp đòi chơi cứ ở miền ấy tới sốc sở vật tập hiếp tiền tới tiền máu bằng nhà hà sốc hợp hiếp rồi bỏ lúc nè cứ rừng mồm nát cả chân mù mí cứ mình miền ấy đây chỉ cả rèn xe xâm nhập lúc nè tế bằng nhà hà sài hà có bật tới đòi rồi luôn bật tới đòi hiếp em là hai em sẽ ấn lầm mút sở lãnh khía của rục khía từ vinh từ máu xâm nhập con trái để cả nơi chắc nắm ở mù mí con tay nè để cả chân mù mí lục rù mà hà chúng xông chùm biếp chún hà ở miền cả prong và giặt khúc nơi thay sai ní cứ và giặt mọt và giặt biệt xâm đầy dương ní đây nỉ dây tới vì chua về về ảnh lại về hô về hai tới ai bắt qua từ đó nè đọc tới rưu môi dương nè chìa mà nu môi đai lọ nó khơi kê tục chật kê tới nỉ dây prap nè ế niêng á mình môi nu mình lọ tế nà niêng niêng ai cũng ai việc xây lối vì mà nu mình lọ tế nỉ dây prap kê chẳng xếp tại niêng nu đại dương không tục chật nó nôm dọc xâm đầy nắng tới prap niêng nu máu bánh chào đỏ tè chẳng nè đại cao chân nam mùng mỹ bà giặt nó ngay sai đi bà giặt một bà giặt khó thì lô kê mà chê đỏ tiền nó đôi bò ran đôi thay nhắm bay thì hãy ở kia mà chơi đào tiếc mình xây lõ vào màn tê, sầm rắp côn trái để cá nới chấm mớ mì, chấm dương bạch chọc nẹt cục nẹt để cá chấm mồm mì nè, chấm chấm màu mì ri xây rồi bò luôn nè, cứ mật chúng lấy sầm nắng cứ lấy buôn chật phẩm mối qua sầm nắng cứ bò hiểu, vậy cục giang của bớt tơ đôi rồi luôn đẹp ó tân tai ó lục ao lục nẹt phải giặt trong phía sầm bấy cây lô thì dây rô riêng chỉnh trang miên thì chuyện thì dây phơi cất thưa ao miên rương miên bành hát các đây cả họ cả hai bảo luôn nâng cống cổ xà chẳng chun bao ao ngặt bật ngay ông pi rương rai từng ao đi trong cổ phần nâng chót số mép nè cá chăn mồm mí dương còn to đó côn trai pro straight để cá này chăn mồm mè côn trai để cá này chăn mồm mè riêng xây co mặt chung đá này thay sai ní lê sầm nắng pi rồi sai sập bầm muối bò sầm nắng cứ bò sò con trai pro sợi đại ca nay chăn mồm mé lê sầm nắng cứ lê pi rồi sai bầm muối bò sầm nắng cứ bò sò rồi sai mật chung lục nẹt đại ca nay chăn mồm mé nay thằng ấy sai đi lục nẹt đừng có tuột bàn liệp bàn chế nát liệp mình tối liệp mình thống cứ liệp mà xong là bóng tai lục nẹt ai có tuột dọc bàn lục nẹt miên liệp lục nẹt miên chế lục nẹt miên sạch đầy sốc lục nẹt miên sạch đầy trầm rán chụp chơi cục giáng chụp chơi cục phi để cách và chăm nơi nóng chỉ vứt rồi bỏ lục nẹt để cá nơi nắm màu mè mẹ cứ chia cho nam mỗi đại miên liệp miên chơi nát nơi thay sai nâng chân lục nẹt thưa cách càng nghe và chăm thay ấy cục giáng nó cứ lò nát bà bây giờ thì dây ông pi ca thưa đồng nai tới ti chất ti chai vĩnh sầm rạp con trai đại cá nơi nắm màu mè đi tiết sao bà cứ nâng tập tua ba nữ cái hai tha sự vật tập hiếp tiền tư tiền máu chụp chi luộc nẹn chơi tay na phật nói đồng na đi mình men đồng na ập phải giao tiếp cứ đồng na lôi đồng na liệp vừa đồng na tới thì dây cái càng nghe tới một lọ bò chui đô ấy tới con đang xong và có bàn liếp bàn chơi màu vinh á con trái đại cá ở trên năm mùng mè bà nhà hà sài hà nè cá chân nam mẹ phải em là hai em là ông là ơn sài lạnh kia thò mặt đá ở miền ấy đây chỉ cả rèn xe sầm rập đuông chỉ vật nâng chốt chỉ vật rồi bao dương đủ thế cứ và cọp tới đau rồi lún và cọp tới đau hiếp là ô và xa đường lại sài hà nó là ông là ơn phải em là hai em sài lạnh kia nè đại chú kia có trời rồi kia với nhẹ để sông sài sông xa rưu mùi có cầm năn chất ấy nó có trời kia vĩnh chục chơi chủ mùi kia vĩnh hình hình chủ mùi kia chục chơi cục giáng chục chơi cục kia là cạnh mạnh ní côn chùm ra nơi cầm phong sư và thác khót làm tự đoàn bà tê thay với nhai chẳng lục rưu sông chung bao ở chục ở chơi ná bàn chẳng nẹ ca chăm một mẹ hình hình điệp chơi ná phần tay phải giặt sốc cập hiệp một tình bánh hà sốc cập hiệp xùm đẹp lục nẹ đại ca chăm một mẹ nhóm xôm ao lục nẹ chẳng có miền ca phải giặt phải giành tích bánh hà sốc cập hiệp ná cài lô chư và cài lô chư ná bánh hà sốc cập hiệp xùm đẹp nhẹ ca chăm một mẹ phải giặt luôn phải giặt chư và sân chơi chư tích chư tôi tình tham lên và hỏi cô mặt đôi ở chư kháng của bạn lược lại nè bạn chân nẹ ca chân nam một mẹ chung chị ta đi xây mặt chung lê sầm náng pi rồi sai sập phẩm muối bò sầm náng cứ bò xó đi xây được bao lục nẹ từ vừa với cứ ban lõ ban pho chùm nành cực giáng tiền ca nghe rốc xí ca nghe thua độc tái tới tì chật tì cháy bà nhà ha snai ha có lõ phân tái bà giá tay mà giang thế cứ bà giá bà nhà ha sốc cực hiệp rồi bao lục nẹ mình xây chia lõ bà màn thế sầm nẹp lục nẹ đại ca chân nam một mẹ chô bà giá bà giá thay tóm thê khe sốc cực hiệp ở ban trai bằng tịnh nát bà
chân bắt tốt máu lúc nè đại ca chân nằm bỏ mẹ công thích lê xâm náng cứ lê pi sai của mũi bỏ xâm náng cứ bỏ sổ chân comment lê pi rơi sai sập bỏ mũi hai cô xe lê xâm náng pi rơi sai sập bỏ mũi tiết lúc nè can thầm miên liếp can thầm miên chế can thầm hình hình chô lực nông chỉ vất rộng bỏ oh, lúc nè bắt tốt máu tiết con trai đại ca chân nằm vơ rê xây rộng bỏ lúc nè mật chung bỏ xâm náng bỏ đây lê xâm náng mà rơi xâm bay bà con trai prostrate đại ca nơi trong năm vớt xuống comment lên mà rồi xám bay cứ trên lên sầm nắng rồi bỏ ở lục nè nát riêng xây mặt xuống lên sầm nắng mà rồi xám bay qua sầm nắng cứ quạt đầy bông phố scot quạt đầy ấy bông phố scot quạt đầy ấy cứ chỉ bỏ khắp bương đầy dương bọt tè nó cứ quạt đầy ấy bàn chân qua sầm nắng cứ quạt đầy lên sầm nắng cứ lên sầm nắng cứ lên mà rồi xây mặt chung nè bà chân con trai prostrate tặng ót đại ca nơi trong năm lử ó cam tâm về nhé lúc nè đại ca nơi trong năm vớ lê sầm nắng mà rồi xám bay đi xây mặt chung qua sầm nắng cứ qua đây là thay sai ní lúc nè có cách ca nghe chùm núi chui đố cách ca nghe lụa đồ roxy chất ngay lúc lúc nè nâng tổ tuôn bàn paul chùm đánh màu căn khuôn dưỡng cua chỉ ti bình chất cua chỉ ti chặt chất sầm rạp dương nát cà lụa đồ roxy si, cà thơ múc chùm nuôi chui đố cứ cà thơ ở vầy cục giang nát cứ bật tớ đau rồi luôn bật tớ đau là ó bật tớ đau chụp chảy cà thơ đầm ná tớ ti chất ti cháy sầm mẹp nẹ cà chăm vô cứ sọc sầm bạp tập hiếp tên tớ tên màu nát chùm nuôi chui đố ở vầy nát cứ ọt miên bà nhà hạ ấy tế bà cứ miên liếp cứ miền chơi cứ sọc sờ bái cứ sọc chầm rờn sọc hợp hiệp là bao lục nẹt đại ca nơi trong năm vô ấp sâu là o của màn tê nơi thay sai ní lục nẹt ai chọc ai rối ai thoa ai kịch ai chọc ai rối ai thoa ai kịch nát nẹt đại ca trong năm vô chẳng phải giặt nát ai chọc ai rối ai thoa ai kịch chẳng phải thoa kịch anh nâng tàu ở dưới miền ca phải giặt phải giải ca thua đồng ná ca đi đai chồng cuối bờ miền ta ca và hai tình tôi tế về ai ở thoa ai ở kết của ba nơi nóng luôn bỏ dường chẳng thêm xong ai con trai pro sợi để cả nơi trong năm vớ xong ai lục nẹ và giặt và giải đường sau cặp hiệp bằng tịch bằng tay bây giờ thì dây đường này hà vĩnh sẽ đẹp lục nẹ để cả nơi trong năm vớ nó cứ miền phía là ốc là ơn sẽ lắng khi thò mặt ra nó ở miền phía chuột to tên kia hai có một miền phía ở cam là có chủ mối kia này cứ vô chật kia nó ốc là ơn sẽ lắng khi khám trị là bốt khám bộ lọc bách cứ sẽ lắng khi cục giang thằng ó xâm rắp lục nẹ để cả nơi trong năm vớ chẳng nẹ đại ca chân nam vô lê sầm náng cứ mà rồi xam bấy qua sầm náng cứ quạt đấy rì xây rồi bỏ lục nẹ cứ mật xiông thôi đầm ná cực giang ấy ca nghe lục đô rộng xì ấy cứ lỡ bàn tay phải giặt tại bánh hát sốc cập hiệp tế ai khóa ai kết rưu mới có chọc rồi chẳng khóa kết nhá thôi đầm ná phải giặt phải giải thích nhá công đa lươn rồi lẹ rồi lại với ai khóa ai kết được với đại lục rút ban chùm hiệp chùn chẳng xông chùn bó đó con trai đại ca đây nằm vô xông ai ban xong bà cô rút giang thằng ơn á bà ô con á bông phôn con trai khi ông nâng bằng to tiết xâm rạp con trai đại ca chân nằm rồi cả khi ông xông bằng to tiết xâm rạp con trai đại ca chân nằm rồi cả ná bà con trai đại ca nơi chân nằm rồi cả khiêm sông ơi bông phôn con mùi tiếng ơ trách ơ hay có ri ri nè bà ri ri hay có lõ cục giáng tầng ơ khí bà nét đại cá chân nắm rồi cả bà nét đại cá chân nắm rồi cá lê xâm náng rồi bà ơ lục nè bà nẹ đại ca chân nam rộng cá lê xâm náng rộng bọc lục nẹ cứ lê bảo mán tới bông phốn bà chân nam rộng cá lê xâm náng cứ lê bây rơi chất sập phẩm bầy chân nam rộng cá lê xâm náng cứ lê bây rơi chất sập phẩm bầy bò xâm náng cứ bò tật miệng rìa xây mặt chung nát bà lục nẹ đại ca chân nam rộng ca nát bà lục nẹ đại ca chân nam rộng ca lê xâm náng rộng bò lục nẹ cứ lê
bà lại tại ní lúc nẹt đại ca chín năm rồi cá bà bong phôn con trai đại ca chín năm rồi cá lê sầm nang lê sầm nang cứ lê bây rồi chặt sập cổng bay po sầm nang cứ po tận mía rì xây là bao lúc nẹt cứ mật chung chẳng bong phôn con trai đại ca chín năm rồi cá nữa phim sông ơi bong phôn con mui chẳng ó đại ca nơi chín năm rồi cá sông bong phôn chẳng ó comment lê bây rồi chặt sập cổng bay cứ chỉ lê nom liếp nom sầm nang nom chế sầm rạp lúc nẹt hai po sầm nang cứ po tận mía rì xây cứ mật chung chẳng lúc nẹt đại ca chín năm rồi cá nơi thay sai đi cứ lúc nẹt miền liệp miền chơi thò mặt ra nát ca nghe và co cách ca nghe vay cục dáng cứ bật tới đòi rồi luôn bật tới đòi hiệp chùm rong chùm rán sọc sở bái hên hên nơi không đuông chật rồi bỏ dương nát bà chụp cháy hên hên cục dáng xâm rạp lúc nét đại ca nơi chân nằm rồi cả nhưng chắc lúc nét đại ca chân nằm rồi cả nát sẽ hên hên miền liệp miền chơi thò mặt ra ca thua đồng nát tới ti chết ti cháy xe mẹp nè ca chăm là ca cứ bà bật tớ đau sử bạc tập hiệp tàng tớ tàng màu ná ọt miên ấy chì ốc bà xa ọt miên ấy chì ca rèn xe tế lúc nè thua đồng nát tớ tàng màu cứ chục cháy cứ là ọc rục giáng ọt miên ấy đã phê đẹp rùi tê chùm nay ai bà nhà hà sốc hợp hiệp nơi thay xe ảnh ní có ọt ấy đá rồi luôn thò mặt đá chăm là ca ná bà ọt ấy tế sốc hợp hiệp là ọ bà nhà hà cú sài riêng bà giặt mọt bà giặt con tích nát thấy lô ai chú lúc tỏa tên khí nếp bị phụ tha nẹ cao chăm là ca nơi thay xe ảnh đi bà ông phép ta riêng mua mai trở ấn tích nát bà nẹ đại cao chăm rào cá bà ông phép ta nơi thay xe ảnh đi riêng mua mai bẩn tên nhưng chẳng bà tôi bây chìa mua mai bẩn tích cả đó dương ọt một tới cùng áo ý ca nghĩa nâng cổ xa nâng vì lộn lòm khí dương chạy khí để đạch bởi dương miên phiếp smoke smoke chừng môi ca nghĩa cả đó ý xếp từ dương màu tia tới dương chạy cổng hưng từ lưu cổng cổ xa bỏ dương của dương ai chú lưu khí nghiệp bản đại nhưng chẳng phải dạy bà dạy ná chẳng tờ lọc màu vĩnh con trai đại ca chân nam rồi cá lê sầm nán bây rồi chật sập rầm bấy qua sầm nán cứ bò tật miết lê sầm nán cứ lê bây rồi chật sập rầm bấy nâng riêng xây mặt xuống thua đồng ná ấy cục giang lọ tầng ớt cứ bà dạy từ đường rãi sài hà thế cứ tòm mọt tòm bịa tòm sầm đầy chẳng lục rưu xông chung bào ná bà con trai đại ca nơi chân nam rồi cá nâng xông ở miền liệp miền chế xông ở bầm nông phật nà với xông ban sử nghệch đôi cái đây bầm n phim bát sông bật bình chọc rương rai nẹ cà nam rau cá trâm tài phân ní phim nâng bẩn tó chô tới đó con trai pro srei để cá nơi nóng chân nam cho chân nam cho rìa xây rồi bỏ lục nẹ nơi thay xây đi mần khóc bì rau cá tế cư rìa xây mặt chúng lê xâm náng buôn đọc bẩm vốn po xâm náng cư po cửa hồn lê xâm náng cư buôn đọc bẩm vốn po xâm náng po cửa hồn chân con trai để cá chân nam cho cư miên rìa xây mặt chúng ná xôm lục nẹ khom mân lê buôn rồi đọc bẩm vốn hai của chui xe nơi video lục ru mà hai chôm muối đã lấy buôn rồi đọc phẩm buôn đôi khỉa nút lục nẹ nâng tờ tua bàn liếp lục nẹ nâng tờ tua bàn chế lục nẹ nâng vật na cách ca nghe với cứ bán sầm rạch đôi sẽ đây bầm mong phong vật na miền liếp miền chế hề hề nơi nóng chỉ vứt rộng bỏ lục nẹ bản chân lục nẹ đại ca hết nơi nằm cho cứ miền riêng xây mật chúng bà hai lê sầm nán cứ buôn rồi đọc bổng vốn po sầm nán cứ po cỏ hòm bà chết thá giá lì ơi tôi có trói chìa mùi thua con con ba chung po đó con chết thá bà đại chìa mà cha khổ hôn chai phô là tây sở chó đại là cầm phung tề riêp đầm nà cầm sán tơ can có trôl chân bông phô ná chong tờ lên có trôl bà chong tờ lên có trôl cứ tới tám trăm hôn tích cho chạy phố là bỏ con sơ lục rưu đáy sắp tới con chạy bỏ dưỡng cư con ở chế tha nâng nát ai tẹo tông tới quạt bàn nát chế tha ơi ta lẹ lê ta lẹ anh tích tới khi lô con chạy nơi không cả lại những quạt chọn tới lên có trốn hay quạt dô sẽ và cảm tích cho bỏ con nát con prap tích tới nát đà bà ô con nát chân nẹ cá chân cho đi xây mặt chống qua sầm nát buôn rồi đọc bùm buôn lê sầm nang buôn rồi đọc bổng vốn po sầm nang po cỏ hôm á lục nẹ ở bát na nơi khách ca nghe ấy cứ nơi thay sai đấy cứ và có hiệp chục chơi đời rồi luôn ở miền pành hạ ấy tận ở nát chục chơi hên hên cục vàng chấn ca lụ đô rốc xí còn ó ca thua đồng na tây ti chết ti ngay còn ló pành hạ số cục hiệp còn ló riêng rai sai ha còn ló đại cho nát ở miền ấy tê nát ở miền ấy tê cứ là ó cục vàng tận ở nát còn tay mình xây chế bàn liệp bàn chơi bàn tết bàn tát là o sự nghiệp chỉ vất ở bọc lục nè
chẳng khi ông ba xong mình chọc về xây cho nam cho thầm tập bằng nâng khi ông bằng to đo con trai đại cho nam bơ kê cứ cho nam con cho nam con đi xây là bao lúc nẹ có một chung đáy lê xâm náng cứ buôn chật buôn po xâm náng cứ po bình tùng cho nam con lê xâm náng cứ buôn rối chật buôn po xâm náng cứ po bình tùng lúc nẹ thôi ấy có tổ tuôn bán nấy hiệp ở trong rong trong rán lo và xa đài nát bà nẹ đại ca chín năm có nơi thay say đi lục nẹ cứ luộc đồ đặt thò mặt đá và co vào bò rô xì ấy lo thò mặt đá chụp chê thò mặt đá ở miền ấy đại chỉ cả rèn xe sầm đẹp chỉ vật ở lục nẹ thế cứ luộc đồ ấy là lùn cả phơi đầm nái tới ti chết ti trái co lo đá phần tay chín năm có say sọc gặp hiệp rồi bỏ lục nẹ mình say chia lo và màn tê nát bà chấm nay ai sốc gặp hiếp là bao lúc nè mình xây chia là ô bỏ màn tế nè để cá nơi chân nằm còn sốc gặp hiếp ở lo tế bởi dập bởi dạy tích nát khai chư bông bộ nát bà chấm nay ở rương rai sai hát cư rồ luôn bà cư rồ luôn ọt miên rạc cam rạc câu ọt miên chua tỏ tay khi nè tế nè để cá chân nằm còn nâng cư rồ luôn nát bà chân tỏ lọc màu vinh con trai để cá chân nằm còn đi xây mật chúng lê xâm náng buôn chật phẩm vốn qua xâm náng qua bình tùm lúc nè cứ miền liệp miền chay lúc nè bọc cọp nơi khách càng nghĩ ấy cứ ban sầm nhạc đôi đây bằng ngon phong và thái chạp bị bền đi to từ mốc cứ miền tờ liệp miền tờ chay nát chắc lục rùm hà chống bàn mơ nơi chôn chị ta đi xây chú ta con trai pro xây tiền off ruột rồi là hai bà nơi nắm tiền đọc bì bà cứ ban từ rồi luôn hai hai con trai tầm off của ban từ tua nơi chốt ban tổ tuôn này liếp ban tổ tuôn này chơi rùi rôl chọc sọc group từ hai chẳng chồng sông ai con trai tầng bồng mong phong phật na nơi khách ca nghe vậy lúc cứ ban sầm nhạc đôi bởi đây bồng mong phong phật na chạp bì bên đi to riêng tư nế bà nôm tờ chốt nôm tờ liếp tế sầm rạp lúc nét hay có sông chung bao ai con trai bó sầy bà cũng phung tờ tạm ban tu sầm nạc lại nơi video nơi không thấy đi sau mọi lúc nè miền liệp miền chơi lúc nè Phật na nơi khách ca nghe với sau mọi ban sầm nhạc đôi sự đây bằng nón pom Phật na hai vị giang vĩnh tiết nút bà sân chia lục rùm hà chung miền ca lơ luôn đòi bà ca nà mùi nút sông ca khăn tờ phê tốt bì sầm nạc lúc nè nát bà sân giá chụp nên nơi thay sai chia bà to tiết khả nạn nít trong bà lục rùm hà chung sông o con sông của rục lìa.